Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni memnüniyet ile selâmlamağa isteyim, sizlerge de tanış etmege isteyim. Bu Ramiz bey Yunus, Amerikada siyasiy analist ve Azerbaycan parlamentosı ve başbaqannıñ eski yardımcısı. Selâm aleyküm, Ramiz bey! Ve aleyküm esselam ve rahmetullah ve berekatuhu, hürmetli Gülsüm hanım, sizi ve izleyicilerimizi salamlıyorum. Hoş bulduk. Ramiz bey, biz de sizni körmekten çoq memnünmiz. Men böyle haberlerden başlamağa ister edim, siziñ de bilgiñiz bardır, demek, Rusiyeniñ Ukrainağa roket saldırıları şiddetleşti ve bu saba Kiyevde bir çoq sakinler Rusiyeniñ roket saldırılarınıñ sesleri ile uyandılar. Çoqsuları bunıñ Putinniñ yapqan intiqamı dep izaatladı. Siz ne dersiñiz, Rusiyeniñ şiddetleşkeni ne manağa kele? İntiqam, elbəttə ki, öz yerini tapır bu məsələdə. Mən bu burada lap yerinə düşər. 2 il bundan öncə Azərbaycan-Ermənistan savaşı olaraq siz o zaman Azer bu savaş Qarabağ ərazidə baş vermişdi. Amma Ermənistan Ermənistanla onlar uduzurdular görə Azərbaycan şəhərlərini bombardıman etmişdilər. Gəncəni, Ağdamı, Bərdəni, yəni ki, Qarabağ ərazisində olmayanları. Bu günləri savaş Ukraynada Donbas, Xarkov o ərazidə gedir. Amma bu bombardıman Lvov, Kiyev və o biri şəhərlərə bu intiqam məsələsidir. Əlbəttə ki, çünki son zamanlar Ukrayna ordusu uğurlar qazanır, yəni ki, irəli gedir. Xarkovda, Limanda, şimdi 2-3 həftə ərzində biz hamımız görə bilirik ki, Xerson da inşallah azad olacaq. O baxımdan əlbəttə ki, bu vahimə Rus ordusu tərəfindən, Kreml tərəfindən bunlar istəyirlər Ukrayna cəmiyyətində bir vahimə yaratsınlar və parçalama olsun ki, o, ordu siyasi rəhbərliyi və ordu ilə bərabər bir danışığa getsinlər Ukrayna ilə bərabər. Amma ki, gördüyüm odur ki, nə qədər bunlar çox, bunlar belə addımlara əl atsalar, o qədər də Ukrayna xalqı, Ukrayna hökuməti və onun ordusu daha da toplum şəkildə müqavimət göstərəcək. Mən bunu 2 il bundan öncə Azərbaycan-Ermənistan savaşında görmüşəm. Üstə gəl Amerika Birləşmiş Dövlətlərin və onun müttəfiqlərin sizə yardımları daha kəskin olacaq, daha güclü olacaq və siz buna şübhə etməyin. Həm siyasi dəstək olacaq, sanksiyalar daha da güclü olacaq və silah sursat məsələsində də siz lazımi miqdarda onları ala biliyorsunuz və inşallah bu yaxında siz görəcəksiniz nəinki 70-80 kilometrlik HIMARS-ları siz görəcəksiniz və onların 300 kilometrlik də silah sursatları da inşallah işte görə biliyorsunuz. Yani, demek, Batı dünyasınıñ Ukrainağa bergen bu destegi sadece Ukrainağa berilgen bir destekmi ya da artıq Batı niayet añlamağa başladı ki, bugün de bugün Ukraina sadece özüniñ özgürligi, demokrasiya içün degil de, bütün uygar dünya içün savaş alıp bara? Bütün Batını deyə bilmiyorum, amma ki Amerika və Birləş və Böyük Britaniya öndə gedən bir liderlik edən bir ölkələr əlbəttə ki, bunu artıq anladılar və onların müttəfiqləri, Avropada olan müttəfiqləri hapsını mən demirəm, Almaniyanı demirəm, Fransanı demirəm, İtaliyanı demirəm. Çünki yeni Avropanı, Poloniyanı, Baltik yanı ölkələrini, Romaniyanı, yəni ki, bunlar anlayırlar. Çünki onlar Sovetlər Birliyi ilə onların münasibətləri başqa cür oldu tarix boyu son Sovetlər Birliyində. Amma ki, yenə də biz görə bilirik bu son Praqada, sammitdə olan Praqada görüşmələr əsas verir deyək ki, onlar artıq anlayırlar ki, o qırmızı xətt, Rubikon deyilən xətt keçib. O baxımdan əlbəttə ki, anlayırlar ki, 91-ci ildə olduğu kimi Sovetlər Birliyi dağılanda 1991-də o zaman onlar o səhifə ki yol veriblər, bir dəfəlik bu problemi çözmədilər. Ona görə mən ümid edirəm və mən belə anlayıram Amerikanı ilk növbədə ki, Amerika bu məsələdə axıra qədər Ukraynanın arxasında dayanacaq. Biz de buna ümüt etemiz, çünki eger ki bugün de bugün Batı ve uygar dünya Ukrainağa destek bermese, demek, bu bizler içün, ne yazıq ki, mağlübiyetke ketire bile. Zira Rusiyenen qıyaslanğanı vaqıt kene de Ukraina em nufus olaraq küçük ülke, amma aynı zamanda Rusiyeniñ mobilizatsiya ilân etkeni siziñ fikiriñizce artıq Putin rejiminiñ çaresizliginimi köstere ya da olar küçnen Ukrainanı böyle kütleviy bir şekilde raqamnen almağa tırışacaqlar? Hatırıñızdadırsa, biz siznen soñ zamanlar bir neçe defa körüşende, her zaman bu mobilizatsiyadan qonuşanda, biz deyirdik ki, niye onlar, nasıl bu Rusiye, Kreml bu mobilizatsiya getmiyor. Ona göre getmiyor ki, biz deyirdik ki, içeriden bu siyasiy krizis ona start vermiş olur. O baqımdan onlar çalışıp bunı etmirdiler. Amma şimdi Kremlin vaziyeti Harkovda siziñ uğurlarıñızdan sonra, Limandan sonra ve şimdi bu Herson ətrafında geden döyüşlerden sonra görünür ki, onlarda o şahmatta belə bir anlayış var, tsungtsvang. Yani ki, Putinin başqa çaresi yoq diye, o baqımdan ondan mobilizasyon elan ettiler ve bu mobilizasyon dahili siyasiy krizisin startı demektir. Siz gördünüzmü, milyona yaqın rus vatandaşları ülkeden qaçış edir, yani ki, köç edir Finlandiyadan Mongolistana qədər. Və daha mən demirəm, içərdə, içərdə olan o bu yaxında krizis, yəni ki, biz gördük ki, Dağıstanda, Çeçenistanda hadisələr ki, hansı ki baş verdi. Propaganda maşının siz gördünüz ki, içərdə olan məsələlər nə yerdədir. O baxımdan biz deyə bilərik ki, bu krizis başladı, siyasi krizis. Və mən bu krizisi hər zaman paralel olaraq 30 il bundan öncə Sovetlər Birliyinin krizisini yada salmaq istəyirəm. 80-ci illərdə o zaman Afqanistanda eyni hadisələr baş verirdi və 89-da o Sovetlər Birliyi ki, Afqanistandan o uduzaraq qoşunları geri döndülər və o zaman o sərhədlər bağlı idi və insanlar o axın içəri qaldı. Bu o krizis içəri keçdi və o baxımdan mən hesab edirəm ki, bu krizis içəridə daha da güclü olacaq və məsəl 2-3 həftədən sonra Xerson siz azad edəndən sonra daha da güclənəcək və həm informasiya ərazisində, həm ideoloji baxımdan və içəridə parçalanmalar da ola bilər. Siz gördüyünüz kimi Ramzan Kadırovla Priqojin məsələsi, Müdafiə Savun, Savun Bakanlığı ilə, yəni ki, Müdafiə Bakanlığı ilə o Kəşfiyyat Bakanlığı ilə bir yerdə onların içərisində parçalanma var, rəqabət gedir və o baxımdan biz deyə bilərik ki, bu siyasi kriz bu günləri birbaşa bağlıdır döyüşlərlə. Yəni ki, o baxımdan Putinin addımları da, siyasi addımları istər-istəməz bununla bağlıdır. Üstəgəl bu qondarma referendum məsələləri ki, dilə gətirdilər. Gördüyünüz kimi onlar elan edildilər. Səhərsi liman da gedir, o bir şəhərlər də gedir və bu nə referendumdur ki, siz onu elan edirsiniz. Ukrayna buna heç məhəl qoymur və Ukrayna qoşunları öz ərazilərini azad edir. O baxımdan əlbəttə ki, bu siyasi krizis gündən günə güclənəcək və mən hesab edirəm Əfqanistandakı hadisələr 10 il baş veribsə, Ukrayna-Rus savaşı 10 qat tez qutara bilər. Onun yolun yarısını da, yolun yarısını da biz keçmiş olmuşuq və mən bilən bu 2 ay ərzində bu oktyabr, noyabr ayları ən önəmli aylar olacaq və ona görə Ukraynanın və Rusiyanın savaşını biz götürəndə şahmat adı ilə desək, Ukraynada ağ fiqurlardır. Çünki Ukraynanın Ukrayna irəli gedir. Ukraynanın arxasında ABŞ kimi dövlət durur. Daha da silah sursat da hər gün gəlir. Rusiyada nə mobilizasyon onlara bu məsələdə yardım ola bilər, nə son Səmərqandda olan o ŞOS sammiti də götürəndə Orada ne Çin, ne İndistan, ne İran, ne Türkiye, ne postsovet mekânında olan ölkeler heç kim Rusiye yardım etmek istemiyor, hamı beklemek mövqeyinde dayanır. Peki bu referendum meselesini aytıp keçtiñiz de, aqiqaten de Ukraina Silâlı Quvetleri kün-künden, demek, başarılı ve muvafaqiyetli bir şekilde Rusiyeniñ işğal etilgen bölgelerini, şeerlerni, qasabalarnı işğalden qurtara, em Herson bölgesini aytacaq olsaq, em de Donbassta. Amma aynı zamanda Rusiye bu topraqlarda sözde referendum keçirip, özüniñ topraqlarına dail ete. Yani mında Rusiye angi bir siyasiy maqsat, amaç qıdıra? Yani neden sebep? Bütün normal dünya bu referendumnı tanımay, tanımaycaq. Aynen 14 senesinde Qırımnı tanımağanı içün. Yani Putin bunı dünyağa nasıl yedirecek, aşatacaq, ne yapmağa tırışa? 2014'te Putin bunu yapanda o zaman dünya bunu qabul etti. Yani ki de, de jure qabul etmedi, de facto qabul etti. Aynen. Ve ondan biznes işi yapırdı. İlk önce Almaniyanı, bu Batı Avropanı götürende. Batı Avropa bundan iş yapırdı. Şimdi biz biliyoruz ne paralar ortalıkta var idi 2014'ten bu yana. O bakımdan Putin'in məqsədi bu imiş. Yani ki o istiyor bugünleri propaganda maşını için, daxili siyaset için bu qondarma referendumu bir təqdim etsin 2014'teki kimi. Ve bugünleri onun ümidi ve onun məqsədi Batı Avropanı içeriden, bu eski Avropanı ilk önce siz gördünüz mü? Almanya'da o ne kadar nümayişler, mitingler var idi, yapırdılar. Yani ki bunlar istəyirlər qış dönemi gelip çıxır, qaz meselesi ve o bir problemler ki gündemde var bugünleri. Onlar istəyirlər ki Avropanın o kamuoyunu işe salsınlar ki onlar etiraz etsinler, Ukraynaya yardımlarını saxlasınlar. Yani ki o baxımdan ki biz 2014'e 2015'e qayıda bilək, yeni bir Minsk sazişi imzalayaq ki onu da o, o Rusiyada öz cəmiyyətinə bunu təqdim edə bilsin ki, bir qələbə kimi. Yəni ki, o zaman bizdə yalnız Donbas var idi. Bu günləri Donbasla bərabər biz Xarkovu da götürə bildik, Zaporojyeni də götürə, bəli, yeni torpaqlar əldə edə bildik. Yəni ki, ondan sonra məqsəd nədir? Bir neçə il, bir neçə il silah, sursat, imkanlar daha geniş olsun, Avropa ilə yenə dil tapsın və yenə də hücuma keçsin. Yəni ki, onun məqsədi bu. Amma onun əsas səhvi o imiş ki, 24 fevralda, 24 fevraldan öncə o siyasi səhvə yol verdi. Çünki onun strateji baxımından bu məsələyə yanaşması səhv idi. Yəni ki, bugün Ukrayna 2014-cü Ukrayna deyil. Ukraynanın imkanları daha geniş. Ukraynanın siyasi rəhbərliyi, Ukraynanın cəmiyyəti, insanları və Ukraynanın ordusu bugünləri bir yerdə bunu siz bacara bildiniz. Avropa, Amerika Birləşmiş Dövlətləri də 7 ay bundan öncə buna şübhə ilə yanaşırdılar. Bunlar 3 gün Kiyev gedəcək mi Zelenskiyə uçaq təklif etmişdilər və şimdi siz bu gündəmi dəyişdirə bildiniz. Siz gündəmi gündən günə dəyişdirirdiniz və Avropanın və Washingtonun, Londonun buna yanaşması gündən günə də dəyişir və bu günləri bu son sizin uğurlarınız Xarkovda, bu, Limanda və bugün Xerson ətrafında bu Putini vadar eləyir, hansısa addımlarla sizi danışıqlara vadar etsin. Yəni ki, sizi yeni bu İstanbul çərçivəsində mi, başqa bir çərçivədə mi görüşlər, yəni ki, təmasda olasınız, danışıqlar olsun və bir müvəqqəti olaraq bir aylıq, 2 aylıq hansısa saziş olsun. Mən belə anlayıram ki, Ukrayna Cumhurbaşqanı Sayın Zelenskinin o son fərmanı ki, heç bir danışıq olmayacaq bu referendumlardan sonra və çox düzgün bir qərardır, çox düzgün bir addımdır və Rusiyada gedən bu siyasi krizis və Rusiyanın uğursuzluğu və sizin uğurlarınız. Ona gətirib çıxartdıracaq ki, çox güman ki, Rusiyanıñ daxilində biz çox maraqlı hadisələrin şahidi ola bilərik, həm siyasi baxımdan, həm informasiya baxımdan. Peki, siziñ açıñızdan, yani siziñ baqışıñızdan Putin angi bir añlaşmanı istey? Yani bu kibi qorqutuv siyasetini alıp barğanından soñra, Ukrainanı sözde bu muzakereler masasına oturtqanından soñra, Putinniñ talap etken mulâqatında, bu añlaşmasında ne ola bile? Nasıl talaplar ola bile? Misal, o, bütün Ukrainanıñ güney bölgesini alayım, ateşkes olsun ya da Qırım maña yeter, başqa bölgelerden çekileyim, Qırımnı bıraqıñız dep ayta bile. Yani ne istey Putin sonuçta? Şimdi elbette ki, o ilk önce yadımıza salın İstanbulda onlar görüşende ne qonuşmuştı? Qonuştı ki, Krım ve Donbas. Krım ve Donbas. Şimdi o da bunı bunı demek içün kerek neyse al-ver predmeti kimi sende nese olsun. Onıñ içün bugünleri al-ver predmeti ola biler Harkov, Ola bilər Zaporojye, yəni ki, bu nüvə atom stansiyası, yəni ki, belə bir yerlər ola bilər. Amma Donbasla Krım məsələsi, o heç zaman danışıqlar predmeti özü üçün görə bilmiyor. Yəni ki, siz bunu anlamalısınız bir dəfəlik. O baxımdan adətən biz hər yerə gedəndə alver necə aparırıq? Biz gəlib deyirik ki, bilirik ki, bu paranın qiyməti 5 manat ola bilər. Biz deyirik 10 manat, amma axırda gedib düşürük 5 manata. Və mən bilirəm 5 manat mən budur. Ona görə Putinin 5 manat məsələsi bu Krımla Donbas məsələsidir. Necə ilk danışıqlarda İstanbulda olub və Putinin marağı bunda. Ona görə o bu günləri hələ ki Xarkovda, Zaporojyeda bəzi ərazilər onlardadır. O baxımdan o bu gün bunu istəyir. Amma o bilir ki, 2 həftədən, 3 həftədən sonra bu onda olmayacaq. Necə Liman getdi, inşallah 2-3 həftəyə də Xerson da gedə bilər. O baxımdan o bu günləri bunu etmək istəyir və bunu bu günləri etmək istəyir. Həm nüvə silahın şantajı məsələsi gündəmə gətiriliyor. Həm də bu bu günləri Zaporojye, Kiyev, bütün şəhərləri bombardıman edir. Yəni ki, o baxımdan o İsti həm o qaz Avropa ilə o Batı dünya ilə o qaz məsələsi siz görürsüz ki, Şimali boru kəməri 1, Şimali boru kəməri 2 ətrafında o diversiyalar nə yerdədir. Yəni ki, o qaz məsələsi o istəyir ki, bu günləri bunu 1-2 ay ərzində bu məsələsini çözsün ki, danışıqlar başlasın. Çünki bu günləri bunu edə bilməsə, sonra daha gec olacaq. Çünki Ukrayna artıq dayanan deyil. Bu günləri imkan var dayanmaq. Yəni ki, Putin belə fikirləşir. Amma Ukrayna başqa cür fikirləşir və mən əminəm ki, bu yaxında Xerson da azad olacaq 2-3 həftə ərzində. Çünki məndə belə təəssürat yaranıb ki, Ukrayna artıq 300 kilometrlik də HIMARS raketləri də əldə edib və bu yaxınlarda biz görəcəyik ki, Krım ətrafında da həmin o Xarkov ətrafında gedən taktiki gedişlər də əldə olunacaq. Əvvəla Rusiyanın logistik imkanları məhdud, bombardıman edəndən sonra, ondan sonra siz görəcəksiniz ki, Krımın içərisində də vahimə baş verəcək. Şimdi o vahimə orada var, amma ki bu daha da güclü olacaq. O baxımdan Putinin bütün o danışıqlar masası üçün gündəmdə olan məsələlər artıq gündəmdən gedəcək və bu siyasi krizis Rusiyanın özündə daha da güclənəcək. Aslında Keriç köprünüñ patlaması bu Putinniñ imajına vurulğan büyük bir darbe oldı dep aytmağa mümkünmi? Əlbəttə ki, evet. Mənim bu yerdə çünki həm bunun ad günü günündə bu baş verdi, həm o biri tərəfdən bu Putin rejimin ideoloji baxımdan bünövrəsindən biri idi. Xatırındadırsa Putin hakimiyyətə gələndə 2020 il bundan öncə onun 2007-də Münxendə sammitdə o ilk sözləri dünya bu günləri Rusiyanı qəbul etməlidir və 2008-də Gürcüstanda onların dili ilə onlar uğur qazandılar. Sonra 2014-də Krımı zəbt edəndə, yəni ki Putinin ideoloji bu maşını propagandası Putin bir belə bir ölkənin təzədən bərpa edir. Sovet İttifaqı anlayışında olan ölkəni. Və bu günləri bu Gürcüstan, Krım, Donbas, Suriyada gedən hadisələr, bu hamısı ondan öncə Çeçenistanda da belə məsələləri. həll etdi və ona görə buna ideoloji bir yardımlar lazım idi. Necə Stalin vaxtında böyük binalar tikirdi Moskvanın özündə, Moskva Universiteti, o 7 dənə bina var idi. Bax belə onu göstərmək lazım idi bütün dünyaya bir imic kimi. Həmin bu Krım körpüsü də Kerç körpüsü o baxımdan o ilk bir nömrəli imici idi. Yəni Ukraynanı Rusiyanın bir körpü, körpü kimi birləşdirmək. O baxımdan bu körpü siz gördüyünüz kimi nasıl qorunurdu? Yuxarıdan, aşağıdan, hər tərəfdən Kreml kimi görünür, qoruyurdular bunlar. Yəni ki, bütün mühafizə məsələsi və amma gördüyünüz kimi ona da zərbə gəldi, çatdı və bu zərbə həm Putinin şəxsən imicinə vurdu, Putinin rejimin ideoloji bünövrəsinə bir möhkəm bir zərbə oldu. Kim tərəfdən bu vuruldu fərq etməz. Dünya Amerika bunu etdi, Ukrayna bunu etdi, ya Rusiyanın daxili içərisində bu toqquşmalar bunu etdi, fərq etməz. Bunu Putin Putinin əleyhinə edən bir addımdır. Yəni ki, biz bunu belə anlamalıyıq. Putinin əleyhinə, Putinin şəxsən əleyhinə və onun ətrafında rejim, bu rejimi dəstəkləyənlərin ətrafına zərbə alındı. O baxımdan bu bizim hamımız üçün biz meyardır. Bu meyardır. Yəni ki, belə hadisələr gördüyünüz kimi Dağıstanda bu baş verdi, mobilizasyon bağlandı. Çeçenistanda Ramzan Kadırovun Çeçenistanda mobilizasyon bağlandı. Ramzan Kadırovun bu günləri hə hərəkətləri, yəni ki, bunlar hamısı məni vadar eləyir ki, deyim ki, bu günləri Putinin imici, siz baxsanız bu sosial mediada nə qədər bu günləri Putin əleyhinə daha da bu güclənir. Bundan öncə belə deyildi. Ona görə bu hər uğursuzluq cəbhə bölgəsində daha da gücləndirəcək. Yəni ki, Putinin imic məsələsini zəifləməsi. Bu, çünki siyasi krizis, ideoloji krizis birbaşa bu günləri onlar Putinlə bağlayırlar. Putin gedəndən sonra, Putin gedəndən sonra artıq kimsə gəlsə onun yerinə əlbəttə ki, deyə bilər mən yeni Gorbaçov kimi sizlərlə Batı dünya ilə danışıqlar masasına getməyə hazıram. Yəni ki, proseslər bu məxrəcdə, yəni ki, davam edir. Mən belə anlayıram. Hı -hı. Aynı zamanda şimdi siz Sovetlerle demek böyle bir qıyaslav yaptınız da Afganistan meselesini meydanğa ketirdiniz, amma misal olaraq menim bilgenime köre, belki de men yanlışam, siz meni doğrultursıñız, amma Sovetler Birligi vaqtında bile, yani bu suvuq savaş vaqtında bile nükleer silâhnen dünyanı qorqutmaq, bu böyle qapalı bir mesele edi. Yani nükleer silâhnen dünyanı qorqutmaq veya şantaj etmek tabu kibi bir şey dep qabul etile edi. Ve faqat şimdi Rusiye bütün dünyanı nükleer silâ qullanmaq ile qorquta. Mına siziñ fikriñizce, aqiqaten de Putin bunı yapa bilemi? Bu qadar delirdimi ve dünya bu şantajnı qabul etecekmi? Deməli, bu nukleer şantaj məsələsi iki dəfə baş verdi. İki dəfə. Bir dəfə 1962-ci ildə Karib krizi olanda o zaman Xruşov hakimiyyətdə idi. Xruşov Gorbaçov deyil. Gorbaçov deyil. Bu Əfqanistan məsələsi Gorbaçov dönəminə gəldi, çıxdı. Putin də Gorbaçov deyil. Putin daha yaxın Xruşov hakimiyyəti dövrünə yaxınlaşır. Çünki o zaman yenidən qurma, perestroyka, glasnost belə bir şey yox idi. Yox imiş. O amma 3 gün bundan öncə Amerika Birləşmiş Dövlətlərin prezidenti Joe Biden konuştu bu Karib krizdən və o söylədi ki, bu günləri o Karib kriz səviyyəsində bu problem gəldi, çıxdı. Amma ki o zaman bu Karib krizi Kennedy hakimiyyəti çox qısa bir zamanda çox xırdaladı Moskovaya, Xruşova və onun Mikoyan gəlmişdi Washingtona. O zaman Mikoyan idi. Onlara xırdaladılar. Həm Washingtonda, həm Moskvanın özündə. Baxmayaraq bu Rus gəmiləri Kubanın yaxınlığında idi. Yəni ki, Amerikaya yaxın idi. Bu günləri Amerikaya yaxın bir şey yox. Bu günləri bu savaş Ukraynada gedir, Avropada gedir. Yəni ki, mən bunu demək istəyirəm. O zaman ABŞ, Amerika Birləşmiş Dövlətləri bu məsələni coza biliblər. Yəni ki, xırdaladılar. İmkanlar nə yerdə? Bu 1962. Əfqanistanda Putin artıq, Putin deyirəm, Gorbaçov başqa cür hərəkət edirdi. O zaman ölkə dağılırdı. Ölkə dağılırdı. Və ona görə nə Varşava ölkələrində olan Sovet qoşunları, Poloniyada, Rumıniyada, Çehiyada, Slovakiyada heç bir şey yapa bilmediler. Postsovet məkânında da heç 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 nə yapa bilmediler. O ölkə dağılırdı. Ölkə krizis içərisindəydi. Rusiya, Putinin Rusiyası şimdi gedir bu krizise. Amma ki, bu günləri Putinin Rusiyası o zamanki Sovetlər Birliyini götürəndə miqdarını Sovetlər Birliyi kimi deyil, daha zəifdir. Daha zəifdir. Amma ki, ABŞ-ı götürəndə, ABŞ-ın müttəfiqlərini götürəndə daha bu günləri güclüdür o zamandan. Siz bunu görürsünüz. İstər NATO çərçivəsində bu bəs edər. O baxımdan, o baxımdan bu Birləşmiş Millətlər Təşkilatında son sammitdə Lavrov gəl, gəlib çıxdı. Xatırınızdadır, səhərsi Blinken, Jack Sullivan çıxıb dedilər ki, çox belə məxfi söhbətlər də olub. Kremlə biz çatdırdıq bu nüvə şantajla bağlı məsələ nə yerdədir? Siz 21-ci əsrdə biz yaşayırıq. Biz bilirik ki, bu günləri Putin kimlə telefonla nə konuşursa, Amerika bunu biliyor. Amerika bunu biliyorsa, Amerika bilir Putin şimdi harda oturur, hara gedir. Amerika bunları çox yaxşı bilir. Bunları da xırdaladılar. Əlbəttə ki, bu olan yerdə belə hadisələr baş verəndə, bu Krım körpüsü də baxın görün də, güya ki, bütün Rusiyanın qüdrətli imkanları o çərç bu körpünü qoruyub saxlayır. Nə oldu? Qoruyub saxlaya bilmədiniz. Yəni ki, bunu da qoruyub saxlaya bilmədiniz. Deməli, Kremli də qoruyub saxlaya bilmədiniz. Deməli, bəs General Petraeus bunu bir həftə bundan öncə nə dedi? Qaradənizdə olan o donanmanı bir gün, bir saat ərzində darmadağın edə biləcəyik. Yəni ki, bunu Putinə xırdaladılar. O baxımdan, o baxımdan Putin sadəcə 20 il bunu istifadə eləyib, bir blef kimi istifadə eləyib, bu işinə yarayıb. Avropa bunu yeyib. Avropa da bundan para qazanıb. Amma ki 24 fevraldan bu yana siz görürsünüz bir-bir nəyi o istifadə qumar kimi gedir, bu blef kimi. Yəni ki, ilk növbədə nə dedi? Əsirlər alver predmeti olub, Çernobıl nüvə stansiyası alver predmeti olub, buğda məsələsi alver predmeti olub, şimdi Zaporojye stansiyası alver predmeti olub. Yəni ki, bir-bir. Və bu bir-bir, bir-bir gündəmdən gedəndə getdi. Yəni ki, bir şantaj predmeti kimi qalmadı. Gördünüz ki, danışıb geri dönür, danışır, geri. Şimdi onun əlində nə qaldı? Bir dənə bu son bu. Ona görə bunu daha da gücləndirir. Daha da gücləndirir ki, bəlkə bu keçdi. Amma artıq bu keçmir. Ola bilər Avropada bu keçir. Avropada bəziləri, onun lobbiçiləri bunu daha da gücləndirirlər. İlk növbədə Amerika Birləşmiş Dövlətlərində və Londonda bu məsələ artıq keçmir. Bu Ukrayna problemi deyil. Nüvə silahın problemi Ukrayna problemi deyil. Bu Rusiya ilə ABŞ problemidir. Rusiya ilə Böyük Britaniyanın problemidir. Rusiya ilə Fransanın problemidir. O baxımdan bəli, Putin bilir ki, o sizə pislik edə bilər. Ukraynaya pislik eləyə bilər. Amerikaya pislik edə bilməz. Amma Amerika ona pislik edə bilər. Onu da xırdaladılar ona. Çünki sən onsuz da Ukraynaya pislik edirsən. Sən bu 7 ayda o qədər insan qətl etdin. Yəni ki, bu say ki, Hiroşimadan da çox etdin. Hiroşimadan da çox etdin. Yəni ki, belə götürəndə. O baxımdan sən bu günləri kimlə bu savaşı aparırsan, nüvə məsələsi, sən Amerika ilə aparırsan. Sən Amerika ilə aparırsan, sən Amerikaya şimdi heç nə edə bilməzsən. Biz sənə edə bilərik. Yəni ki, ona belə xırdaladılar. Mən belə anlayıram. Amerika planı var mı sizce? Eğer Rusiya bu nükleer silahını kullansa, yani cevap olarak NATO, Amerika Birleşken Devletleri veya İngiltere, Büyük Britanya nasıl cevap verebilir? Mən bunu mütəxəssislər də desələr daha yaxşı olar, amma mənim üçün son Petreusun açıqlaması bəs edir. Yəni ki, Petreus elə belə insan deyil. Petreus CIA-nin keçmiş direktoru, keçmiş Amerika Pentagonun rəhbərlərindən biri və madam ki, belə bir insan belə bir bəyanat verir, deməli kimsə ona dedi, sən bunu de. Sən bunu götür de. Və o bunu dilə gətiribsə, o deməkdir ki, bu mesajdır. Bunu public etdi. Yəni ki, bunu public etdi ki, bunu çox şeyi məxfi dedilər, çatdırdılar Moskovaya. Amma bunu public edibsə, bu o deməkdir ki, bizim planımız var. və cəmiyyət də bunu bilməlidir. Amma ki, heç kim bunu bu günləri dilə gətirməyəcək ki, bu nasıl olacaq? Amma 100% əmin ola bilərsiniz ki, Amerika bunun cavabını verəcək həmən. Çünki bu Ukrayna məsələsi deyil. Bu Amerika-Rusiya məsələsidir. Çünki bunun qabağını Amerika almasa, bunun davamı olacaq. Ona görə bu Ukrayna-Rusiya savaşı məsələsi deyil. Siz bunu anlamalısınız. Ona görə Amerika mütləq hərəkət etməlidir. Amma Rusiye nükleer silâ qullanğanından soñra bir cevap bermek artıq keç olmazmı? Misal olaraq, keçenleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy böyle bir çıqışta bulunğanı vaqıt dedi ki, preventivnıy udar dep ayttı, yani ön areket yapmamız kerek Rusiye bu nükleer silâhnı qullanmaması içün. Çünki 24 şubat 2022 senesinden evel, yani Büyük Savaş başlamadan evel Ukraina ön areketler yapmaq kerek olğanını ayta edi. Zira Rusiye saldırğan ve artıq qatliamlar kerçekleştirgeninden soñra yaptırımlarnıñ Rusiyege qarşı uyğulaması artıq keç ola bilecek, çünki insanlar öle. Aynen şimdi Rusiyege nükleer silâ qullanmaması içün dünya nasıl davranmalı, bunı toqtatmaq, bunıñ ögüni aldırmaq içün? Bilirsiniz, bu gəlin səmimi danışaq bu barədə. Çünki Batı dünyanın strateji səhvləri 30 il bundan öncə, bütün illərdə bu və bu günləri bu taktiki gedişlərlə bir gün ərzində düzəltdirmək mümkün deyil. Tabii. Və o baxımdan yadınıza salıram bu xatırınızdadır 7 7 ay bundan öncə Batı dünya abı nasıl aparır özünü, nasıl aparır bu günləri. O baxımdan gözləmək ki, onlar bu günləri preventiv addımlar atacaqlar, hansısa hərəkət edəcəklər və yaxud bunu bəyan edəcəklər, bu sadəlövhlük olardı. Mən bilirəm ki, bu günləri onlar artıq dərk edirlər. Problem nə yerdədir? 7 ay bundan öncə belə dərk etmirdilər. Bir il bundan öncə belə dərk etmirdilər. Ona görə onlar görüşürdülər ondan, Cenevrədə də görüşürdülər, danışıqlar da aparırdılar, alver də edirdilər. Yəni ki, bunlar bunu yeni-yeni başladılar anlamağa. Həm ABŞ-ın özündə, həm Londonda, həm Avropanın özündə, həmin o lobbiçilərdə, Berlində, Parisdə, Romada. Orada da şimdi başladılar anlamağa. Və ona görə bu günləri bilmirlər, yəni ki, onlar güya ki müttəfiqdirlər, bir yerdədirlər. Güya ki, bu kollektiv botu dünyanı mən deyirəm. Batı dünyanı, yəni ki, onları. Amma ki, onlar bir də deyillər. Ramştaynda da bir olsalar, onlar orada da bir deyirlər. Bu günləri sizin arxanızda ən güclü müttəfiq kim? Washington, London. Bir də yeni Avropa. Yeni Avropa. Polonya, Romanya, yəni ki, Baltik yeni ölkələr. Bunlar. Amma bu biri Avropa, şimdi siz görürsünüz nasıl hərəkətlər eləyir. Bu sanksiyalar məsələsi və s. və ilaxır. Putin burada oynamaq istəyir. Hələ ki oynaya bilir. Hələ ki oynaya bilir. Amma hər gün onun oyunu daha da zəif, zəif alınır. Onun. Nəticə etibarilə də, yəni ki, propaganda baxımından, ideoloji baxımdan alınmır. O ki qaldı, siz məndən gözləyirsiniz ki, mən deyim, bu Amerika bunun preventiv addımı atacaq. Preventiv addımı onlar, yəni ki, atan deyirlər. Siz istədiyiniz kimi, dünya istədiyi kimi. Rusiya bunu istəyir. Rusiya da bunu istəyir. Çünki onda Rusiyanın əlləri də açılır. Rusiyanın da əlləri açılır. Onu, o baxımdan onlar buna gedən deyirlər. Amma ki, Rusiya buna gedər, getməz, daha bu suala cavab vermək vacib. Çünki mənim anlayışımda o Petreusun çıxışı və o Blinkenlə Sullivanın Lavrova Lavrovla görüşəndə burada və bəzi məxfi görüşlər də burada var idi. Hansı ki Lavrova bunu xırdaladılar. Bu daha da önəmli, bu daha da vacibi. Çünki bundan sonra göründü ki, Rusiyanın rəsmiləri bu nükleer silahla bağlı mesajlar biraz geriye döndüler. Çünki bunlar anladılar ki, bu onlara xırdaladılar. Bu Ukrayna-Rus savaşı problemi değil. Bu artıq siz bizlə savaşacaqsınız. Bizlə. Biz də sizin üçün Ukrayna deyilik. Yəni ki, bu məsələyə belə yanaşın. Ona görə nə qədər biz bu günləri bundan az danışsaq, o qədər yaxşı. Çünki bunu Rusiya informasiya propaganda kimi istifadə edir. Məsəl üçün, General Zalujny, General Zalujny hansı iş yapır? O işi yapsın. Çünki bu günləri gündəm general Zalujnının və Ukrayna qoşunların uğurları gündəmdir. Bir nömrəli gündəm bundandır. Bütün informasiya üçün, ideoloji baxımdan, gələcək danışıqlar üçün, Rusiyada gedən siyasi krizislə bütün şeylər burada həll olunur. Gündəm buradadır. Əsas gündəm bundan etmək lazım. Amma biz gündəmi rus narrativ, narrativləri, ideoloji narrativləri, informasiya narrativləri bizim gündəmimizə gətirəndə bu yanlışdır. Bu yanlışdır. Bizim deməli informasiya savaşımızda bizim mövqeyimiz daha zəif olur. Ona görə onların bu nukleer silahdan bu propagandası, şantajı daha da biz gücləndirəndə o onlar üçün iyi olur. Onlar üçün kolay olur. Amma belə olmaq lazım deyil. Çünki siz yanaşın nasıl Amerika yanaşır. Mən burada Amerikada yaşayan bir insan ki, mən görürəm ki, burada bunu ciddi qəbul ediblər, ciddi qəbul və ciddi xırdaladılar. Ciddi cavab verdilər. Yəni ki, bu belə olacaq. A, B, C. Və belə xırdaladılar. Otur, fikirləş. Bu sənə lazımdır ya yox? Nasıl 1962-də Xruşova xırdaladılar Karib krizisdən bağlı. Bunu da Joe Biden 3 gün bundan öncə bu sözü elə belə dilə gətirmədi. O istədi ki, tarixi öyrənin. Yəni ki, bu tarixi öyrənin. O zaman nasıl olub? O zaman sən gəldin bura, məni şantaj etdin, mən sənə göstərdim cavabı nə olacaq. Sən geri döndün. Şimdi belə də olacaq. Yəni ki, mən belə anlayıram. Şimdi rus narrativleri ve informasyon savaşı haqqında aytıp keçtiniz. Men bu meselede biraz toqtatmağa, toqtamağa ve teferruatlıca laf etmege ister edim. Zira aqiqaten de Rusiyeniñ propagandası bir çoq bizge yaqın ülkelerde şiddetli bir şekilde çalışa. Men bütün türk dünyası aqqında aytam ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti etrafında da laf etmege isteyim. Zira anda aqiqaten de rus narrativleri çoq böyle tarqala. Amerika qarşıtlığı, demek Rusiyeniñ yapqan qatliamlarını ve zulümlerini meşrulaştırğan alğa şimdi ketire bu rus narrativleri Türkiyeniñ içerisinde. Informasyon ceetten Rusiye içün Türkiyeniñ önemi bu saada sizce neden ibaret, ne içün olar Türkiyede böyle şiddetli öz taraflı propagandasını alıp baralar? Bu günləri Rusiyanın Avropa ilə, Batı dünya ilə sərhədləri bağlı. Finlandiya, yəni ki, bütün o tərəfdən bağlı. Bağlıdırsa, yolu hardan? Cənubi Qafqazdan Türkiyə. Bu yeganə yol, yəni ki, ekonomik baxımdan. Gördüyünüz kimi son bir neçə ay ərzində böyük köç, böyük axın gəldi, çıxdı o həmin o Türkiyə. Və istər istəməz bütün ölkələrə hara bu axın gəlir, içərdən bu axın bunu istifadə etmək lazım. İnformasiya propagandası kimi. Və ona görə istər istəməz böyük paralar gəlirsə bu alacaqlar. Biznesə işə salacaqlar, informasiya məkanına işə salacaqlar. Baxın görün Almaniyada o yaxud Praqada 70 min insan, kişi gəldi, çıxdı mitinqlərə. Onlar kimlər? Hamısı Rusiyadan gəlmiş insanlar. Hamısı Rusiyadan gəlmiş insanlar. Avropada bunlar nə, nasıl iş yapırlar bu barədə propaganda baxımından. Onlar belə də. Onlar bu günləri Gürcüstana da gəldilər, Ermənistana da gəldilər, Azərbaycana da gəldilər. Amma Azərbaycan inşa yaxşı ki Allaha şükür son bir neçə ayda sərhədləri bağlı bağlayıb. Onlar uçaqlarla gəldi. Amma Gürcüstana, Ermənistana uçaqlarla yox, arabalarla da gəldi. Ona görə ora çox gəldilər. Türkiyənin özündə də. Amma Türkiyənin bu günləri mövqeyi Rusiya üçün daha da önəmlidir. Bir nömrəli bir körpüdür. Körpüdür. Bütün dünya ilə körpüdür. Həm diplomatik sayəsində, həm Türkiyə NATO-nun ölkəsidir. Türkiyə ilə Rusiyanın ortaq problemləri çox. Liviyada, Suriyada, Cənubi Qafqazda, yəni ki bu problemlər var. O baxımdan ikinci cəbhə açmaq Rusiyanın xeyrinə deyil. Siz görürsünüz Rusiya nə Çinlə, nə Hindistanla, nə İranla, nə də Türkiyə ilə belə məsələdə bu Samarqandda biz görmüşük. Hamı gözləmə mövqeyindədir. Türkiyənin bu diplomatik uğurları, axı bu uğurlardır və bu uğurlar hepsi Ukraynanın xeyrinədir. Yəni ki, istər Azov məsələsi, istər taxıl məsələsi, hamısı Ukraynanın xeyrinədir. Yəni ki, burada Ukraynaya ziyan vuran bir şey yox. Amma Türkiyənin də öz marağı burada var. Türkiyə bu günləri bir informasiya propaganda meselesinde regional bir lider kimi özüni təqdim edə bilib və bunu istifadə eləyir. Mərkəzdə də qala bildi. Amma o biri tərəfdən NATO-nun bir ölkəsidir. NATO-nun bir ölkəsidir. 2014-dən bu yana Krım platforması, Krım məsələsi, Krım Tatarlar məsələsi və son Krım platformasında Sayın Cumhurbaşqanı Erdoğanın çıxışı, belə kəskin çıxışları o nə demək? O deməkdir ki, inşallah biz siz Krıma yaxınlaşanda, yaxınlaşanda Türkiyə mövqeyi daha da güclü olacaq. Amma bu çoxların xoşuna gəlmiyor. Çoxların xoşuna gəlmir. Yeri düşmüşkən mən burada Əjdər bəy Müjdabayeva təşəkkürümü bildirmək istəyirəm. Mən bugün çıxışını gördüm 2 gün bundan öncə. Mən bunu neçə aylardır bunu deyirəm. Niyə Ukrayna mediasında, Ukrayna jurnalistləri Rusiyadan olan Piantkovski, Latynina, o birilər, bu Rus şovinistləri, hansı ki anti-Türk, anti-Türk, anti-müsəlman propagandası ilə məşhurdular, onların backgroundu belə. Onlar bu günləri sizin medianızda ulduzlar oldu. Niyə? Siz niyə öz medianıza Poloniyadan, Romaniyadan, Baltik yəni ölkələrdən, Amerikadan, Azərbaycandan, Türkiyənin özündən niyə görə dəvət etmirsiniz o ekspertləri ki, hansı ki həqiqətən Ukraynanın dostlarıdırlar. Həqiqətən Ukraynanın qələbəsini istəyirlər. Amma siz isə onları dəvət edirsiniz. Siz deyəndə mən Ukrayna mediasını deyirəm. Mən sizi Gülsüm xanım nəzərdə tutmuram. Yəni ki, onlar bu günləri elə bilirsiniz kim Putinin əleyhinədir? O Ukraynanın dostudur. Yox, Putinin əleyhinə olan hələ Ukraynanın dostu demək deyil. Bunu anlamaq lazım. Və bu günləri onların ölkəsi sizə qarşı savaş edir. Azərbaycan bu günləri sizə qarşı savaş edirmi? Yox. Türkiyə sizə qarşı savaş edirmi? Yox. Niyə görə onlar çıxıb sizin Ukrayna mediasında anti-Türk, anti-Azərbaycan propagandası yapırlar. Ermənistanı dəstəkləyirlər. Ermənistanı ki, hansı ki Rusiyanın strateji partnyorudur. Hansı ki İranın strateji partnyorudur. Rusiya, İran Ukraynanın düşmanlarıdır. Bu nasıl olabiliyor? Siz bunu fikirləşin. O baxımdan əlbəttə ki, Türkiyə qarşı və bu günləri Türkiyənin içərisində bu axınlar hansı ki Rusiyadan gəlir gedir, orada onlar əlbəttə ki bunu istifadə eləyə bilərlər. Belələri var ki, hansı ki bunu istifadə eləyə bilir. Son zamanlar bu anti-Türk propagandası Rus kanallarında da çox idi. 2 il bundan öncə Ermənistan-Azərbaycan savaşında. Bugün biraz azaldı. Niyə görə? Çünki bugünlər Türkiyə Kremlə lazım. Türkiyə Kremlə lazım. Amma ki Kreml Türkiyə nə qədər lazım? Yəni ki burada siyasi bir gediş gedir, siyasi bir oyun oynanır. Amma Türkiyə ilə Rusiya strateji partnyor deyirlər. Türkiyə Ukrayna ilə strateji partnyordur. 2014-cü ildən yox, 1991-ci ildən. Amma 214-cü ildən bu yana Türkiyənin yanaşması göz qabağında. O baxımdan biz bunu anlamalıyıq. İstər Qaradəniz məsələsi olsun, istər Krım məsələsi olsun, istər Guam məsələsi olsun, Gürcüstan, Ukrayna, Moldova, Azərbaycan məsələsi olsun və s. və ilaxır. O baxımdan əlbəttə ki, Putinin bu günləri yeganə körpüsü dünya ilə, istər o, məsəl üçün, onun imic məsələsi üçün, yenə də danışıqlar üçün, hansısa gec-tez bütün müharibələr qurtarır və danışıqlar olur. Və ona görə o bütün imkanlardan istifadə edib istəyir ki, Türkiyə bu günləri Ukraynanı masaya gətirsin. Amma Türkiyə bunu etmir. Türkiyə deyir ki, bəli, mən bunu dedim Zelenskiyə. Zelenski deyir yox. Mən deyirəm Zelenski. Zelenski deyir yox. Ukrayna nə yapa bilər? Türkiyə nə yapa bilər? Heç nə. Amerika bu günləri Ukraynanı bu masaya gətirən deyil. Yəni ki, bunu da bulunmayacaq. Heç zaman. Çünki bu günləri o qırmızı xətt ki var, qırmızı xətt keçildi. Yəni ki, bu savaşda heç heçə ola bilməz. Bu savaşda bir tərəf uğur qazanacaq, bir tərəf məğlub olacaq. Və inşallah mən bilən bu Ukrayna uğur qazanandır. İnşallah, inşallah. Mına Türkiyede daha çok muzakere etilgen ve aytılğan böyle bir propaganda bar ki, sanki dersin, demek Ukrayna müstakil degil, Ukraynanı Amerika Birleşken Devletleri idare ete, işte Zelenski Amerikanın kuklası olğan ve demek mında savaş, demek Rusya-Ukrayna arasında degil de Rusya-Amerika arasında kete ve Amerika sanki dersin Putinge gaz berdi de o demek Ukraynağa saldırdı degen propaganda yapıla Türkiye'nin içerisinde. içinde ve çoq fazla insan aqiqaten de bu propagandağa inana. Siz ne aytır ediñiz buna qarşılıq olaraq, mına, bir insanğa bunıñ doğru olmağanını añlatmaq zaruriyetinde qalsañız, ne der ediñiz? Deməli, bu propaganda var. Bu propaganda var. Bu propaganda Rusiyanıñ içerisinde olan propagandadır. Və Rusiya bu propagandanı çalışır bütün dünyaya yapsın. Avropanıñ özünde de eləyir, Amerikaya da eləyir və Türkiyənin özünə, Azərbaycana da gəlir. Paraleli yaparım. 2 il bundan öncə Azərbaycan Ermənistan savaşı olanda Ermənistan nə, nə propaganda yapırdı? Bu Ermənistan-Azərbaycan savaşı deyil. Bu Ermənistan-Türkiyə savaşıdır. Ermənistan, Türkiyə, Suriyadan olan muzlular və sair və ilaxır. Yəni ki, bu Azərbaycanın uğurları deyil. Nasıl bu günləri Rusiya bunu deyir. Bu Ukraynanın uğurları deyil. Ukraynanın arxasında legionlar, legionlar gəlir, yəni ki, muzlular gəlir Avropadan. Onlar ingilis dilində, fransız dilində danışır. Amerika bunu yapır, Böyük Britaniya yapır. Yəni ki, bu Ukrayna çünki nasıl desinlər ki, bunu Ukrayna bizi udur. Bunu, bunu deyə bilmiyorlar. Bu propagandadır. Və əlbəttə ki, bu propaganda maşını e, çalışır bunu e, ictimaiyyətə çatdırsın. Bu kamuoyuya çatdırsın ki, yəni ki, Avropanın özündə də, Türkiyənin özündə də. E, bu onların e, xəttidir. İndi nə qədər bu həmin o e, Türkiyənin özündə buna inanan çox olar, mən inanmıram. Çünki bütün bu propaganda, bütün propaganda darmadağın olur e, Xers, e, Xarkovda olan hadisələrdən sonra, Limandan olan hadisələrdən sonra, Xersondan ol. Çünki yalanın o türk dilində bizdə e, e, söz var şərhdə. Yəni ki, yalanın 40 günü var. Evet. Hər yalanın 40 günü var və bu 40 gündən sonra görünür ki, bu yalan oldu. Azərbaycanda bu 44 gün oldu. Bu savaşdan sonra onlar belə danışırdılar, axırda onlar uduzdular. O baxımdan bilirsiniz... Bir de şöyle bir söz var, yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış diye. Evet, evet. Amma burada bilirsiniz daha da nə xoş, e, lazım olan söz odur ki, bütün bu e, Putinin əsas səhvi, əsas səhvi vaxtı ilə Ronald Reagan, Ronald Reagan, mən niyə görə bu paralelliyi aparırdım hər zaman e, o vaxt e, 30 il e, bundan öncə olan hadisələrlə. E, Ronald Reagan vaxtı ilə demişdi ki, tarix öyrədir ki, hökumətlər, hökumətlər biləndə ki, bu məsəl üçün e, təcavüzün qiyməti az olacaq, təcavüzün qiyməti az olacaq. Onda o, əlbəttə ki, bu müharibəyə əl atırlar. Putinin əs əsas səhvi bunda idi. O elə bilib ki, onun təcavüzün qiyməti 2008-dəki kimi, 2014-cü ildəki kimi olacaq. Amma burada onun əsas səhvi, strateji, siyasi səhvi burada idi. İndi kim bunu vadar elədi bu səhvə? Öz ətrafında olanlar, xaricdənmi e, dezinformasiyalar bilmirəm, amma bu onun səhvi ona baha başa oturacaq və bunun e, rejimin çökməsinə gedib çıxartdıracaq. Sovetler Birligi dağılğanından soñra böyle parad suverenitetov degen şey bar edi. Aqiqaten de İstiqlâl paradı dep tercime etsem daa doğru olur edi. Ve siziñ fikiriñizce, demek, Rusiyeniñ mağlübiyetinden soñra, demek, De yure özgür olğan ve faqat de fakto da Rusiyege bağlı olaraq qalğan türk dünyası, türk halqları, asıl milletleri aqiqiy özgürligine qavuşa bileceklermi? Zira bugün biz böyle protsesslerni köremiz, misal olaraq Kazakistan, Kirgizstan keçenleri ODKB çerçivesinde Rusiyenen beraberlikte talimatlar keçirmege red ettiler, Ermenistan da soñra red etti. Yani bular böyle güzel mesajmı? Çox gözəl sualdır, təşəkkür edirəm bu barədə. Şos Samarqandda son sammitdə siz gör necə bu mən bir dənə tek tekst yazdım. Orada yazdım ki, ölməmiş ayının dərisini soymağa gözləyirlər. Sanki, sanki belə bir məsələ idi. Və bu günləri ODKB SNG, yəni ki, bu deyilən anlayışlar ki var, onlar hamısı Kremllə bağlıdır. Amma ə, bütün ə, o gözləmə mövqeyi ki, siz deyirsiniz, nəinki Türkiyə dünyası, bu postsovet məkanında olan ölkələr də bunu gözləyir və İnşallah bu müharibədən sonra nasıl bütün dünya dəyişir, bütün dünya dəyişir, bütün siyasi dünya da dəyişəcək, Birləşmiş Millətlər Təşkilatı, OBSE, ATƏT dəyişəcək, NATO funksional olaraq, Avropa Birliyi funksional olaraq içəridən bəzi dəyişikliklər olacaq. Yeni e, ittifaqlar ola bilər. Böyük Britaniya, Poloniya, Baltik yanı ölkələr, Ukrayna, Türkiyə məsələsi belə ola bilər. Dünya dəyişəcək və dünya dəyişə-dəyişə postsovet məkanı da dəyişəcək. Türk dünyası da dəyişəcək və e, postsovet dünyası anlayışı daha olmayacaq. SNG daha olmayacaq. ODKB daha olmayacaq. Və Türk dünyası deyilən anlayış daha da güclənəcək. Artıq bu var. Artıq rəsmi olaraq de jure bunlar var. Yəni ki, Türk dünyası e, sammiti keçirilib e, və onlar e, Türkiyə də buna liderlik edir və artıq Türkmənistan da o biri ölkələr də gəldilər ora. Hansı ki, bu günləri o millətçilik, Türk millətçiliyi hələ ki o səviyyədə deyil. Rusiyanın, Rus imperiyasının imkanları, yəni ki, bütün baxımdan, informasiya, dil baxımdan orada siz görürsünüz ki, Qazaxıstanın özünü götürün də, yəni ki, ölkənin yarısı heç e, Qazax dilində də danış konuşmurlar onlar. Yəni ki, o baxımdan amma e, milli identifikasiya məsələsi daha da güclənəcək. Daha da güclənəcək hansısa çərçivədə və o çərçivələr ki, Kreml bu günləri qoruyub saxlayır, niyə görə Putin gələndə bu çərçivələri yaradıb, daha da gücləndirib? E, Avropa, Asiya məkanı, iqtisadi bir birlik, ŞOS, ODKB, yəni ki, SNG-yə önəm verir. Yəni ki, bunların hamısını niyə görə bunu edir? Çünki yaratmaq istəyir ki, mərkəzdə mən, Kreml. Nasıl ə, Avropa Birliyi var, NATO var, mərkəzdə ABŞ, Vaşinqtondursa, ə, yəni ki, kollektiv ə, qərbdirsə, o baxımdan siz də burada belə. Amma ki, Putin gedəndən sonra, bu rejim gedəndən sonra bu da dağılacaq. Və bu dağılandan sonra siz deyən e, məsələlər daha da güclənəcək və onsuz da onu biz bunu görürük. Siz düz qeyd elədiniz. Qazaxıstanın bu günləri belə mövqeyi, Tokayevin bəzi mövqeyi, məsəl üçün son zamanlar Qazaxıstanın Azərbaycanla ilişkiləri, Özbəkistanın Azərbaycanla ilişkiləri, Türkiyənin Azərbaycanın üstündə belə bir möhkəm e, davranışı, yəni ki, bu günləri birinci Azərbaycandırsa, növbədə o biri türk dilli ölkələr olacaq. İnşallah belə də olacaq. Sadəcə bu hansı formada, hansı çərçivədə davam edəcək, əlbəttə ki, bu müharibədən sonra asılı olacaq. Amma mən heç bir şübhə etmirəm ki, siyasi baxımdan, iqtisadi baxımdan, ideoloji baxımdan, informasiya baxımdan, mədəni baxımdan bu istiqamət daha da güclənəcək və ümid edirəm ki, Krım tatarları da, Krım məsələsi də bu çərçivədə olacaq. Çünki bu e, on, e, məhz ona görə bu günləri Türkiyənin e, Cumhurbaşqanı Sayın Erdoğan həmin o sonuncu Krım platformasında Hı -hı. mən ilk dəfə olaraq belə e, bir bəyanat, belə bir kəskin bəyanatı eşitdim və onun bu bəyanatı mesajdır nəinki Moskovaya, bütün dünyaya bu mesajdır. Yəni ki, Türk dünyası, tüm dünyası bərpa olunur və dünya dəyişirsə, dünya dəyişirsə, Türk dünyası da dəyişəcək. Ve soñ olaraq şunı sormağa isteyim, siziñ fikriñizce, bu savaştan soñra, yani Rusiyeniñ mağlübiyeti ve Ukrainanıñ zaferinden soñra Ukraina nege daa çoq diqqat ayırmalı, nasıl faaliyetlernen özüni devam ettirmeli ve bu geopolitik arenada, bu santıraç tahtasında nasıl rolüni alacaq Ukraina sizce? Ne bekley Ukrainanı? Çox gözəl sualdır yenə də, təşəkkür edirəm. Çünki qəliz sualdır. Biz paralellik aparmalıyıq Almaniya ilə Konrad Adenauer dönəminə gəlməliyik. Hı -hı. Və Marshall planı ki var idi Avropa üçün, belə də bir planlar e, inşallah Ukrayna ilə bağlı olacaq. Sadəcə siz e, anlamalısınız ki, amma sizin güclü tərəfiniz hardadır? Güclü tərəfiniz odur ki, siz bu günləri ABŞ-ın müttəfiqisiniz. O zaman, o zaman Hitlerin Almaniyası ABŞ-ın müttəfiqi deyildi, düşmanı idi. Amma sonra Konrad Adenauer Almaniyanın cəmiyyəti sıfırdan olaraq, sıfırdan olaraq Almaniyanı bu günləri indiki Almaniya elədilər. Və bu məsələdə, bu məsələdə mən 100% əminəm ki, e, Anglo-Sakslanlar, yəni ki, Vaşinqtonla e, London Ukraynanı yeni Almaniya, yeni Almaniya səviyyəsinə qaldıracaqlar. Və Ukrayna indiki ordusunu da götürərək savaşdan çıxan, zəfər qazanan ordu kimi. Çünki zəfər qazanan ordu başqa ordudur. Onun imkanları başqadır. Azərbaycana baxın. Bugün Azerbaycana baxın, Ermənistana baxın. Azərbaycan zəfər ordusu ilə bu e, savaşdan çıxdı. O baxımdan və bu zəfər ordusunun imkanları Türkiyənin yan, e, ikinci ordusu ilə bərabər bu günləri diktə edir siyasi iradəsini və görürsünüz ki, Brüssel də, e, Parij də, Vaşinqton da müttəfiqlik edirlər bu məsələdə. Yəni ki, Azərbaycanla, e, Türkiyə ilə bu məsələdə. Ona görə e, e, Ukraynanın zəfər ordusu e, e, bünövrəsi e, e, olan yerdə siyasi addımları ki, hansı ki yeni Ukrayna atacaq və əlbəttə ki, bu məsələdə Vaşinqtonla London onlara iqtisadi baxımdan yeni Marshall planından yardımcı olacaqlar və mən heç şübhə etmirəm ki, yeni siyasi sistem, təhlükəsizlik sistemi hansı səviyyədə olur olsun, bütün istiqamətlərdə istəyir e, Birləşmiş Millətlər Təşkilatı olsun, ATƏT olsun, OBSE, yəni ki, Avropa İttifaqı olsun, NATO olsun, Ukraynanın sözü çox önəmli olacaq. Yəni ki, Ukrayna balaca bir e, e, Albaniya kimi ölkə olmayacaq. E, Macaristan kimi ölkə olmayacaq belə məsələlərdə. Ukrayna həm coğrafi baxımdan, coğrafi baxımdan e, onun əhalisi e, 45 milyon əhalisi olan ölkə baxımından, həm də ilk növbədə zəfər qazanan bir ordu kimi yeni bu taxtada, yeni bu xəritədə öz yeri daha da möhkəm olacaq. Mən buna şübhə etmirəm. Çünki bu ona görə yox ki, biz bunu istəyirik. Bu tarixin qanunudur. İkinci Dünya Savaşından e, e, göz e, biz geri baxanda biz görə bilirik ki, həmin ölkələr hansı ki o zaman savaşda uğur qazanıblar, onlar bundan da daha da irəli gediblər. Və bu lendliz məsələsi, lendliz məsələsi bu bugünün məsələsi deyil. Həmin bu savaşdan sonra da bu lendliz davam edəcək. Yəni ki, başqa istiqamətlərdə Marshall planı ilə bərabər və bu günləri nəyi siz itirdiniz, hamısını iki qat, üç qat qazana biliyorsunuz. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Ramiz bey. Yayınımızğa bağlanğanıñız, suallerimizge bu şekilde meraqlı bir şekilde cevap bergeniñiz içün çoq memnün oldıq sizni körmege, sizni eşitmege. İnşalla, eyiliklerde körüşkence. Mən də sizə təşəkkürümü bildirirəm. Mən də çox məmnun oldum ki, uzaq Vaşinqtondan bizim ana dilimizdə bax belə biz sizlə konuşuruq. Çünki burada ətrafda bizim dilimizdə konuşanlar yox. Heç bir heç kim yox. O baxımdan sizlə belə konuşmaq mənim üçün çox xoşdur və salam əleykum və rəhmətullahi və bərəkatuhu. Slava Ukrayni. Geroyam slava. Ramiz Yunus bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, Amerika Birleşken Devletlerindeki siyasiy analist ve Azerbaycan parlamentosı ve başbaqanlığınıñ sabıq yardımcısı. Teşekkürler. Teşekkür.